BJP claim bang atumpen hambi hotel along Pherangkia mai ki pha Karbi Anglong Labor Union atumpen executive amai ki pedupon Sangpi Mirmuri Tiron Pia Phan Long Kirong PC Katpon Rapjui Pusi Achor Mohon Tirang Pen Kahon The Kardom Pinikar Prime Time Long Penili Samir Singh Jai Indicator P Non Bir Tang Ton Pen Arjuk Tha Kiramtang Jakong ni phaing koira trokani APHL se ame phu jai ka tharatum Pherangkia maya longpen kiramtang surihini ra phoaning kana hut Karbi lapen dimasa ronalam thekiwan lapen ami thanga song kachipareng ji poamen pen radaphan kapamang holam kaning ji aputhak BJP claim bangatum pen Pherangkia mai kangni hut pin rempo BJP kachari hut ki Karbi Anglong kachar huawe Kiramtang surihini ra phoaning kan hut Karbi lapen dimasa rona hut ke Koma Sarkar si kachari ma jongda khainang ji Halaso hut ki Congress Sarkar si kachari lasi jongda khainang ji Kiramtang alam jai kathar tum kiwan ki khepen kheyang bong kapachar wojia BDC kirima pusi Pherangkia mailong pen arbokpon lapen lapuson alam kiwan ki sodak pen pinrempon lupusi BJYM me phu jiten bi pening ji pon alang itu memorandum long convention do ta flyover ke man ke la ke hala bongko senat tum le alang itu polisi pen mate alang itu ka instigate pen le alang tum ka instigate pen le flyover bang ke man lapuson kali flyover ke man ta ane ile tum ka hon Karbi Anglong Autonomous Council asiam Dr. Tuliram Longhansar kabor ia jokse flyover same non long lo alang le flyover ke man stame monon phi traffic ke pajam je je phan mate gari motor samenan bang ke du utang lo la hai pen monon phi la traffic jam je ji phan stame aphan si flyover bang ke kewan lo ladak mongko sena kan stiget pen le kewan lo puson ta kali apen isi alam ne tum puthot ke lam the ke wa kan tum la pulo ethnic class alam stame alang li puthudat ethnic class ke la ke dam ta hut alam binak sinon puthot labang so amek long inti ke chodum thuji pu bang ke tum bang ke la ma hui me ate mala ke BJP sarkar ke chari lok pen ke ethnic class la puson ke no ho ka thelong le nang li tum thelong le magali ma la se la puthot la hai ethnic class alam puthot ke wan thu bang ke ni li tum hin pen alang li khan so tak pen pinrem lo ate ma BJP sarkar nang chari lok pen ke li tum dang ethnic class ke apilang lo la aru do uskunang ko alang li aprang alang li tum han stame non alang li ban singki je than se non sarkar pen stame pachet toklong lo ate ma lapuson aprang ethnic class bang ke li tum theklong lo stame hola so hot bang ke BJP tagali alang li tum jong si aprang kedam tang ethnic class alam jong si ningje hai plotang te alang li tum Congress sarkar bana jong dak hai nang ji ate ma 2005 hot BJP ala Karbi tu dimasa jitu ethnic class labang Congress sarkar dobong lang lutang telang itum BJP phan se indirectly ki pudam ji lapuson alang itum pudam award ave alang itum pudak hainang ji lage Congress sarkar hose dobong hose la hai akles ado tapen Congress pen aprang sarkar hose la son akles man do non BJP sarkar bang ke la hai akles akimi lapuson thelong le ladak ke non bang ke work culture se do aprang ke bon culture stame non bang ke work culture lapuson ji litum along dilong dolo kasi litum kachi hon Dr. Tuliram Longhansar phan litum jurovek nang ji ja litum alang li leadership ke en pen mate BJP sarkar ahut lahai ethnic class litum theglong le kasi lahai puthot khai pen khai ke pachar bo ji phan puthot abidi kirima bosni litum mang ke alang li phan ka honde dol ase alang li lason alam mo ke bang jilang li stame kaning je de ji phan se ni tum hin pen stame so takan alang li phan pendram lo kasi kapre kalam mang ke tum Halapu Simeon Rong par pensitami APHL se atumpen radaphan re-election pidu puji pu kithan kapamang hualam ahok hialam radaphan kithan ington nang pupusi Pherangkia mai longpen Simeon Rong par ninji berela tu belum dhara do bom rally pada bom ke non tamtang itu election Karbi Anglong Autonomous Council election bangke jokje la bangke re-election donanji la pen dolong vekji pusi rat mane ke thanda asila bangke chubai lo Purkimuno masonave election do that result be that or taking ning that counseling in that government from that appear banke
laso election ke chok che basi re-election to ko pu bangke purki bolong hidin la lapen lagi lapen lagi aron la kan jong si election la period to dang bong model code of conduct aron kan pensi ko beni da proxy voting no ko ba illegal practices no ko ta so de ba ke re-election do me lapen ke aku election jo dera kita me sarkar dera kita me konane asid lo ba ke jong si ala ada asid lo ke hai ga bang jong si kup che boy ju lo kotha de by election or some ke thing long do tame ang ton mat sila ke election ki lab ji ko bang ke la ke coba hektika lam pasim tu hidup lagi. La sila poson rada pang dukang hoy bangke jai ka thar la pedi business bini to nanji mina so ma pang ke parenji ko men pen pang rada pang ke chene bang to nanji la pen itu rada long itu ahok he lam ke pon mangeng to nang po la hanu ni dihin na ku to nang ke da mutu mangeng tangte la ukut monto ke haya pan numoder MEC de manla ben yem de manla bangke la ga hay ka manalam lo tami aku purki molong nam lo putang de lada isi Karbi Anglong Autonomous Council lo bangke Karbi kerja tu sampai aku kita ke anan dulu jualan pathok tami kalang lo apa ye se kai hut alen suba tami kalang lo lapen 2 minute nang mau men CM ke madu de dulu asila bangke kamang hulu jelam thege ade alutina party ta mina isi ba ke claim dulu lasi halada bangke ni tu mehin pen mane kamang humi ke tinggal lo mabe lapen Karbi Anglong lo bangke ada ilitum si dover long nangji pumatha pensi Karbi Anglong Autonomous Council ke japo na ke haisi am Dr. Tro Khang lapan ke 6 militant groups tum tame resim tang chi open mainstream no wang pen dada reservation of haname atun accord to galo halaso accord ke kroy donde komadlo halaso accord lo ke to bangke dada reservation to nangji atheman non ke to bom Karbi Anglong Autonomous Council election ke bang atun nang haidun de bucho bang atun nang thu no aken ni bichara tumani cancel je mat di atun ne qualified to contest the election in the Karbi Anglong Autonomous Council election lasi la so Ekrong at work kahinu thekti ka jok to work ka chileng rat ning rijo aprangsi langthat la so to war laki tuwar loma matangte langteng loma lason si along penalong tuwar ke dam no pinlo bai thalang sueli constituency ke parlo votat langso umru longri lapin rongkor an kachitok laso PWD tuwar ajak kiding kilometer kep an bakduji Karbi Anglong Autonomous Council Kiliga Hut Laso Tower Ratchari Asongatum Kiram Kirang Pachimit Me Laso Tower Aphan Panungku Kira Prabjin Pen Kasalam Thuji Aphan Tower Kachilinga Radatum Karbi Anglong Autonomous Council Aphan Tower Chula ৰাস্তা কেনেকুৱা ৰাস্তা অত্যন্ত বেয়া ৰাস্তা ইয়াৰ পৰা লংৰেলৈকে মানে বৈঠনাচৰ পৰা এইটো প্ৰাক্তন সভাপতি অৰুণ তেৰাং ঘৰ জৰ আছে ন তেওঁলোকৰ ঘৰৰ ৰাস্তা তেওঁলোকে ভাল হ'ব লাগিছিল আচলতে ৰাস্তা নহয় জানো কথা হ'ল এইটোৱেই যে ৰাস্তাটো ভাল নহয় আৰু আগৰ পৰা যেনেকৈ দেখি মানে আগতে ভালেই আছিলে আমি কিন্তু ইয়াৰ পৰা চাবলৈ গ'লে 20-25 বছৰৰ আগত ৰাস্তা বহুত ভালেই আছিলে কিন্তু এই 2000 চনৰ পিছৰ পৰা অত্যন্ত বেয়াই দেখিছোঁ আৰু কিন্তু এইটো স্বীকাৰ কৰিবই লাগিব নহয় জানো এই আৰু মানে একচুৱেলি খোজকাঢ়িটো যাবই নোৱাৰি ডাঙৰ গাড়ীবিলাকত যেনে তেনে অহা হয় আৰু ন চৰকাৰক কিবা আহ্বান জনাব ৰাস্তাটো বনালে ভাল চবৰে লাভ হ'ব নহয় জানো বিশেষকৈ ইয়াতে স্কুল আছে নহয় বহুকেইখন স্কুল আছে মাউণ্ট ভিউ স্কুলখন আছে এনে LP স্কুল আছে ME স্কুল হাই স্কুল ৰাস্তাটো ভাল হ'লে ল'ৰা ছোৱালী উপকৃত হ'ব Jakhong ko Troxiani Karbi Anglong Labor Union atum pen Difu Club along executive amai kepe do pona berta nangle Karbi Anglong Labor Union mei phu men sing rong pi pensi mai ji pehem phu ponsi mai pang chengpong
Bangso amai long kiklem kidam kimi senji aphan singbai pondrin ti lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta Labor Union atumaphan kilang ponvekji aphan chuning ripon pato. Laso along Kalua ro tum West Karbi Anglong lapen kapre kadim pen bangsi mai chitong dun pen mai misen pen pichun po. Karbi Anglong rat solang dorat choklem chodam kadok wen tum paprang thek nangji tapan ke paprang je aphan tusini tum dak pini ladak jones standard meeting padolo lapen tenil tum akemang nitum ason an ke nitum han central government lapen te state government lapen district council kachari tum sitame nilitum phan nangkelang ponjab phan sinitum central committee dak pini jones standard meeting lo nitum lo bangso a program ke bipen alang litum phan chuning republic lo lapen litum phan kadok we rengdok ringni koson sinitum Karbi Anglong mate lebar atum koson sinitum paprang pon thekjima lapen de claim ke dam nitum koson si methang ke charge up thekjima methang asai ke claim pen koson si nitum kereng jima labang so phan nitum kadok beta kebori ponjab phan sinitum labang so pini mailong nitum kladak pe nitum atokan phan to chini par piglo lapen te nilitum nonamat special nitum phan Dr. Tuliram Ronghang alang li sita nitum phan nang rap dun bel lapen se ansu se nitum phan ke rap dun ja phan si non ke bang jelang an sita nitum chuning report piglo athema nonamat immediate nilitum dak nitum head office nitum central committee la bangso head office nitum avelang non se chiripon bomlang lahai sita nitum manang lang don vek langji lapen tine nitum dak pen anutin sita me ket hekere dopik sita copy posi ket hekere do sita me copy posi choklem dekhelo derlo plutang teletum ke choklem ja pan itum ke itum ki chongdat ja pan itum adim awe aklong awe koson walitum asi non litum lahai adim aklong dui plutang teletum pan sarkar pen nang rapon vek nang ya anu plutang teletum ason methang anu kek anu pak aku ilitum lahai sita melitum citialong ko lapen cisik cedang longku asi non ke bang jian ke litum un an pafrang ko nang ko Karbi Anglong long le me pik lapen anu tinta sedar le dai pen ke claim pon ja pan ke cing thur ja pon pan ke anu tinta bori pon nonang ko sinitum pinidat nitum la central committee John standard meeting west east pen cingrom pet pen nitum dak di pok club long pini labang so program tamen nitum bi pon long lo nilia kenang ke la halo nilitum pan nang kiteng ne pon pe ja pan sinitum kadok be panta solang dorat panta kadok le tum chuning ri par piglo alang litum non ke wang gilang an sitamen nitum pan nang bori pon tu sinitum dak labor union pen nitum central committee pen klar dak pen Karbi Anglong Labor Union Central Executive Committee, we are holding the program here since yesterday from 10 a.m. But yesterday we failed because of the crisis of the economy in our Karbi Anglong. And today itself we are continuing this program and we are forecasting about the labor scope, how to develop for the Karbi Anglong general people, especially the labor society and all the employees that we work together. As the government's appropriations is sabke saath sabka vikas, sabka prayas, sabka nivas. For this definitions, we come to know that the labor law is very good for our economy development and modern civilization. Likewise, we on behalf of the Central Executive Committee, we are holding the program of Executive Meet Come Joint Extending Formation Program for every hook and corner of the district that we are going to uplift for the Labor Upgrade Act. According to the labor bonus, we have to be paid according to the management of the Labor Minister of India that passed in the Parliament. Likewise, the Cabinet Minister in the Legislative, in the Legislative Assembly, that Labor Bill has passed. But our Karbi Anglong, we have not seen the appropriate councillors that we are not undertaking some of the important work culture, labor culture for our Labor Upgrade Act and for the self-employed. Isi ini tum Karbi Anglong Labor Union atum ke kamatha sungpik kachiya sungpik non arleng ke the tum CM EM MP MLA sob an ton nili pudami ke nili tum Karbi Anglong Labor Union fan kopi si nili tum fan nangilang fon pere ningkan kon nili tum la Karbi Anglong Labor Union nili tum non amahang petek det pen non an kopi pon nang lang le det kopi lo nili tum sarkar pen khilong kopi lo tum council pen khilong kopi lo arleng the tum nili tum fan nai rap ki do ke lai ke nangi rap li tharo isi hini suri isi hini ke lai to ke rap mai nili tum Karbi Anglong Labor Union tum fan nili tum Karbi Anglong Labor Union tum kopi lo nili tum fan tin lo ke nili tum ta all Karbi Anglong Dima Hasau
kapangri abang nilitum ta la ano nitum kachia Karbi Anglong Labor Union tum nilitum Central Committee tum la an pensi nitum han paroi si hini suri si hini inut MP inut MLA inut MSC inut IM nitum hanang pil lailo ma kirap kali lage nebar chok chil haige lasik lail non ke bang ji abang ke jongsi non kidam tangat teng nilitum hanang rap re bultang te lake nilitum ta all Karbi Anglong Labor Union ahin pensitame nilitum ta munit ingwai nang koku athe nilitum ta group do nilitum ta all constituency tin along ta nilitum Labor Union ke a branch do nilitum ang tondulap lasi nilitum ta non pen bangke nilitum ta ning kitilo nilitum na non bangke jakong ji pherang pon nilitum ta Karbi Anglong Labor Union long live long Jakhong puni phain koira troxiani difo mithanga hemalong an humri damsi lekthi no khum misi tumpen em madhuram lekthi aphan karchodama birta kad news sai hemlong pherangki bizum lekthi pen birtang pale Karbi Anglong Autonomous Council along EC Phurki Moson Kiman Pen Nihang Nijang along Rialong Kido an Alekthi Chingrum Si Karbi Anglong Autonomous Council along Modhuram Lekthi Phan CM Dr. Tuliram Ronghang Kanghon Pen Modhuram Lekthi Phan EM Anghoi Kipek Ponopot Aning Kaching Sampen EM Madhuram Lekthi Phan Difo Mithang Ahemalong Humri Damsi Manpeng Karbi Pohu Karbi Choi Pen Karcho Damrinti Bangso Karcho Ajay Megalong Kameswar Lekthi Chandra Singh Lekthi Rajesh Lekthi Tum Japonsi Ongdum Lekthi Nokhum Isiatum Chitongdun Rintilo Halapu EM Modhuram Lekthi Penta Lapuson Hem Isi Angbong Manpeng Pen Kaching Hon Thekapot Aninga Klong Pen Lekthi Nokhum Isiatum Aphan Kachuralam Thi Pajerpo Sangpi Mirmori Tron Pia Phan Longkirong PC Katpon Rabjoi Pusi Achor Mohon Terang Pen Hon Thepong Difu Police Station ke parlo Difu Malong Soarong Amekar Mohon Terang Achor Sangpi Mirmori Tron Pia Hem Along Pen Amat Theklong Lidetpu Kidam Tang Jakhong Ni Phai Inquire Phor Ni Social Media Achatai Long Pen Penangan Chithanglo Laswa Teng Pen Sangpi Mirmori Tron Pia Phan Achor Mohon Terang Pen Penangan Chiridun Lo Lapen Kiton Kilang Asai Khia Tumpen Tak Kapri Jia Phan Pachinilo Birta Kilong Tengke BJP Lumbajong Mondol Committee Long Kongchun Bangar Puke Klembom Long Kirong PC Nilihe Masor Sangpi Mirmori Tron Pia Phan Katpon Rabjuilo Pusi Phirangke Tumangno Mohon Terang Pen Nang Pachinido Nilimen ke Mohon Terang Nili Indian Army Long se kam claim ikbom Patum hihat nang litum social media long thegik long ta ipo Mrs. Mirmori Tron Pia lang ke happening boy chok pusi nang litum thegik long ta hai Stami lake pini non RVRA pen khobor long iglo lake kangbo gali lake Lumbajong BJP Lumbajong Mondol Committee long General Secretary Mr. Longki Rongpi la si Nili Hemsor phanke katpon joilo Mirmori Tron Pia bangke Nili Hemsor lo pini bangke atumian sitame nili social media long sitame yarji cepaklang intungte sitame upai beong pinian bangke cepaklang ider lo non RVRA pen chini glab lo alang nila Lumbajong Mandal Committee long General Secretary long ki rong pi la si alang ni phan kat pon rap jui lo koson pene kupu pene labang lambang ke nili bangke aprang ni pisu pok pusine ke sikai si anta nili bangke daud ta ve alang li nili hem sor pan me ninje kepi alang tan ni thengno thang chepaklang ege sitame ad non pen chikloyon thoma prang nili hem suti wang iglo la sogut pen sini le banga sap sap alang hem wang der chat pini pen chini pen si nili bang daud dolo sitame arlo pen nili bang ke frup lang igbom lo afrup ave ke nili tan hok tan niapun e pudun taun e sitame non bang ke non active suti wang lo nili bang ke arlo wa tama frup arlo pen lang lap pen sini afrup long on lo photo hai hui sini li long dun memory card pene nani pen ke chepatu jo ya memory card ni long on lo neli mobile long check lo lapu check bom lang bom lo jirpi ke kado ko vis name selfie ke do bom po problem hobi sitame lapu lang ik bom amat adhe ka photo ke nangli tu matheng no neli nang chi share dun ta therak du la an ke neli ke nangli tu matheng no tang thanik elo sitame la an photo ke lang no lo
amasi nili bangke fold out lo lasi arju pami pen alang bang nili panang cithan lo nang cithan lo je la son la an alang litum ningkan hini plengkai lo po relationship itu la an pusitame ni bangke ni gopai ke lang nulu pusitame nili bangke nili hemsoran ci accept po pulo nili ong sa romanan ta kado phanda cithan lab lo nili ke ci accept po ni gopai ke lang nulu sitame ni hemisi lam padu wet po pulo sita piniar ni Sunday ke 24 ni ada ni phan lolang so bojar long pen bojar kuriam ramang tha pusi nili bang edakan dam lo bojar kuriam pen chewang dak 8 baji nang chili lo la an bang ke nili ham sora wede lo la an ni mahang nang pang ting apot nili sitame nona bang nili ong nili ni tumhanta ke thani lo sitame social media hin pen nona nili pang dak lo la so ar lo so bang ke nona bang ke check sebun elo pu jase nili bang e pulo sitame nahok le do sitame nili bangke ciri dun la pendet wangdet pui hitame nili chong che theng the nili ong nili ni keng risi nili pidam viaji nili ham sor phan ba nili pini social media long la son erji chepak lang nang kok mate chehang nang kok ke lahan lo patumi ing bucok sitame nili erji ta chepak lang ek photo pen si social media korte atum sitame nang rap dun lo sitap pini bang erji chepak lang lo nili Indian Army ke claim bang sitame Indian Army ke rat phansi kirai kom phansi claim rat phan kirai kom e sek jong si episode su e family tum jong si safety ave punde ili karbia khai tum ke koson si tum Indian Army long sitame defense long sitame koson si claim dun po lasi nangli tum bang ke nili rat phan chuning ri glo nangli tum bang ke la bang ke nang saidun pame mata nang kerap nang cetur nang pidun pame tha pusi rada nang kadu kamelong ta nili chuning ri glo kardo non molom sopor phan berta mong tong pasana আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihina mo people berta lomang tulo. Karbi Anglong ton mas council along ahorisi medical lem ki khitang abang phumati bokajan hanjang lang sosor Rajendra Rongpi aporpi kali along ki mudun sipini Karbi Anglong autonomous council asar ko romalong kido an sai kamasai hem holiday pidun alang li atomi Guwahati rong supia polo hospital along se chelang pomahutsi aporpi arong chewailo alang li arong ka chewai hud arta ningkan trokke praphoan dolo Hamren Rongbong Ronghang Pathua Klamalong Hamren Sport Association pen kepi dupon Club League Football Championship pini angdung kiti pathu pontanglo pini angdung kiti Harlong Jowe FC lepen Rongchingdon FC ang bongsi kerem ke hai chepatini pon nadang bong kapathu chipting prata phi Harlong Jowe FC tumsi 4/2 a goal pen chepahai pon Arni tili porphai ki thoma por pen bangso angtung kiti ka pathua long MLA Rupsing Tiron EM Mongol Singh Timung SP Imdarali pendang long ongtung akit he kiding atum chetong dunsi alira chak pidun ke hayanong e Harlong Jowe FC aphan EM Mongol Singh Timung pen CP Bajropo Best team anong e Imklimso FC top scorer Dhaniram Tirang player of the tournament Birton Tiron best goalkeeper Pritam Beatum aphan Hamren Sport Association pen ing siring chap pen nong AP Bajropo Pinikar bi prime time kila pan sekang ton poiklo do mi thakmi kurang thu